Nahina holongan begiot mahatani debata di bagasa tikyo di perminggu tahun alani jumulu mahita martangia. Damen di debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti mangarajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pakulingi mahami naung raditu mangihok katam aleja huba debata amanami asa hubotohami ahadonani halomohon ni roham sihanguluhonon nami jaladia do nanaing sipa sidingon nami alani to di porbadia mamanuturi roha dohot pikiran nami mangalehon pangatusion mangalehon roha natorang asa dina manangi-nangi hami sakasih tongan ni hatami boi tarputihi hami akka ipola natakasi hanguluhonon nami atau ngaleja huba debata manami unok ni hatami dohot nani igil ni roham tanahak mayale Tuhan debata marhite tordimi asa huboto hami ale Tuhan marpangalaho hobar tulomo ni roham pakulingi mahami nu ngarade hami tumangi hossa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Hatani debata mangatoi dot mamakulingi hita di parminggota di bagasa tikyon sian Efesus 4 ayat sada sahatu ayat pitu Efesus 4 ayat sada sahatu ayat pitu tatangi homa songonon tar surat disi asa ahu natariho di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangeho kamu manatama hobartu pajouon naung songgop Tuham martoruk ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha masih haehean di bagasan roha naholong haringga sok kamu mangaradoti hasadaon ni todi pinadomu ni dame aisada do dagingi jalasada do todi ai songoni do hamu tarjou di bagasan sada pakrimon di pajowoni sada do Tuhan sada do haporsyaon sada do nang padidion sada do debata ama ni sasudi si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tuganup hitabe do di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihonon ni pangalehon ni Kristus ido sahatna salam nahina holongan hurian itu hatta damang dainang haha anggina pinaribut horasma dihita salahutna tangiang nami di dia pe akadamang doho dainang di bagasa tikyo manangihot doho majalo hatani debata sai takasma di bagasan padonganion ni debata doma akana sasahit-sahit jala diurupi debata mahita manaon akana tabolusi di pargugui mahita makamonakoni jala tuntakasma ditupak Tuhani dihita salutna ragam niaka pasu-pasuna amin. Nahina holongan takas di pangatoyo do pamakulingon ni debata di minggu tapasia hodung Trinitatis di sada Agustus 2020 sada di bagasa tikyon di paingot tita marhitehon odolan ni parminggota di dok asa taharikoti hasadaon ni todi makarikoti hasadaon ni todi berusaha memelihara kesatuan roh berusaha memelihara kesatuan roh takas doi pangatoyo doho pamakulingon ni debata tuhita di bagasa tikyon supaya kita menjadi pribadi-pribadi yang senantiasa boleh memelihara boleh menghidupi kesatuan yang telah Tuhan anugerahkan kepada kita kesatuan roh molodidok akadamang doho dainang memelihara kesatuan roh berarti nyata benar bahwa kita tinggal memelihara karena Tuhan sudah menganugerahkannya terlebih dahulu. Tuhan sudah memberikannya terlebih dahulu. Nunga di lewat Tuhan itu hita hasadauni. Hasadaun dia doya kadamang doho dainang ima hasadaun di bagasan todi. Hasadaun ni todi. Dan itu bisa kita terima Bapak Ibu Saku melalui karya daripada Yesus Kristus. Takas doya kadamang doho dainang majamoton majaga ido diigil tu hita di bagasa tikon ala nunga di patupa Tuhanioni di bagasan Kristus tuganup hita marhite-hite mudarnai asa mudarnai do nagabe dasar odolan doho ujahan ni hasadota kita dibangun di atas dasar darah Kristus
Dan di dalam itu kita boleh bertemu satu dengan yang lain, bahkan diperdamaikan, dipersatukan dengan Allah Bapa di surga. Alanya kadamang doho denang pangatoyo doho pemakulingyo ni jumulo sahat itu ala Efesus ala tongo di hati hai di huria Efesus huria namar haroroan sian hala jahuri ala gabe Kristen songoni doho non jahuri khusus na hala gorik di hati hai. Mereka di dalam jemaat ini Bapak Ibu Saudaraku bersatu di dalam persekutuannya. Tapi Bapak Ibu Saudaraku, akhirnya apa? Terjadi sesuatu yang bisa memecah belah mabai perbulat-bulatan di tonga-tonga nih pungoni. Ala adong siap tonga-tonga nih hala Kristen namar haroroa siap Yahudi nama dok pabuat nasida do najonok tutuhani alani parsunaton nau jinalon yau punasida anggo hala nasingi pai solat doi jolo manarodoi pai sua doi ninna ala yang hala Jahudi hala Kristen namar haroroa siap Jahudi ala nasida o punasida do hasahatan ni patiki nasida do na majalo baga-bagai pakatusya sesongoni gabi dong mabain pangalaho na soturedo na sodenggan di tonga-tonga nih punguan manang parsauran di huria Efesus. Mereka merasa lebih unggul, mereka merasa lebih layak. Alanido diatto di pakuling Apostol Paulus huria na di Efesus dimulanai sudedo hita hulang setuani alanido say dosaido mabain permusuhan ni jolmaido debata dosaido manirang jolmaido debata dosaido napadao doho napahulakko jolmai sian debata ninna Apostol Paulus. Tapi dengan darah Kristus, dengan karya Kristus, dengan penyelamatan Kristus, adong ma pardengganan, adong ma pardamaian, asa di bagasan ni ido hita dibangun, di bagasan ni ido hita dipauliuli, di bagasan satu tubuh, di bagasan satu daging, yaitu Yesus Kristus. Di bagasan hasadaun nido dapat tita parsauran dan di atas dialah kita boleh menerima kesatuan roh ninna Apostol Paulus. Alanya kadamang doho denang nama saulong kita dan parmudaron di parupuoni di parupuon dan di si hasadot ta'alai parmudaron di bagasan Kristus do asa marojahan dengan alas dan dasar daripada darah Kristus, maka disitulah kesatuan roh boleh tercapai. Sekarang ini diminta oleh Tuhan melalui Paulus supaya kita pelihara ini kesatuan di dalam darah Kristus, kesatuan di dalam Kristus, kesatuan di dalam tubuh Kristus yang dianugerahkan dan diberikan di dalam Roh Kudus. Alanya kedaman doho dengan nama saholonga kita takas doi darah Kristus ido napajonokon nadawi gabe jono. Darah Kristus itu yang mempersatukan, maka tembok pemisah itu sudah dirobohkan. Dengan darah Kristus yang mempersatukan, maka permusuhan di dalam dosa sekarang sudah menjadi perdamaian, ada rekonsiliasi. Alanya kedamang doho dinangdang rikoti sipayan yanon parrohaun nama ben haguturon doho parbulat-bulatani nin Apostol Paulus. Alani dia do didok narikot si hangulu honotta. Dia dona rikot dipangido hatan itu hatta untuk boleh memelihara kesatuan di dalam roh itu. Adong tulu. Tapi huti utak kedamang doho dena. Adong tulu hal didok hatan itu hatta di bagasatikon. Di dalam kita memelihara. Karena tadi bukan upaya kita, bukan perjuangan kita, bukan usaha kita mendapatkan kesatuan dengan Allah Bapa, kesatuan bersama di dalam komunitas. Tapi apa? Karena itu ada anugerah di dalam darah Kristus yang sudah dianugerahkan Tuhan. Lalu kita hanya memelihara makarikoti ido, berupaya supaya itu jangan terluka dan jangan hancur. Ido dipangido tuhita. Tulu hal parjolo. Dido di Heseda 1 ayat 2 asa ta parange homa parange natama hobar tu pajuwo tuhita. Ido benar di atoi di dok di muhai di ayat sadai parangehon kamu mana tama hobar tu pajuwo nong songgop tuhamu. Jadi mamarangehon parange natama imana parjulo. Lalu napa dua hona kedamang doho dena takas berengotai di ayat 1 ayat 6. Asa taraduti mangaraduti ya. Mangaraduti hasadao di bagasan Tuhan.
mangaradoti hasadau napatuluhon didok pabua sudedo hita dapotan asiasi ni Kristusi sudedo. Jadi dangadong nasurapotan masing-masing kita menerima kasih karunia daripada Kristus. Yang pertama tadi supaya kita boleh menghidupi kehidupan berpadanan dengan panggilan kita yang berpadanan natama si parange honotta. Jadi 3 hal ini Bapak Ibu saku yang akan kita dengar di dalam khotbah pada saat ini. Mamarange parange natama, ya, menghidupi yang berpadanan dengan panggilan kita. Lalu yang kedua dikatakan di sana taradoti hasadau di bagasat Tuhani baru napatuluhon akadamang doh dena di doh botoma sudedo hita majalo manang dapotan asi-asi ini Tuhan. Tak satu pun tidak menerimanya. Jadi 3 hal ini Bapak Ibu saku. Imana neng serang rangata jala imana neng si idaota asatun takas tarpajongjong molonunga tapangalahohon natuluya kadamang doh dena dapo ma boy manotong terjaga terpelihara kesatuan di dalam roh yang Tuhan sudah anugerahkan kepada kita. Jadi boy mai tapelihara. Parjulu taparange homma parange natama hobbar tu pajuon naung songgop tu hita. Dia do parange natama. Na ikol si parange honotta do si angul honotte. Dia do. Tabereng takasi di ayat 2 di do parjulu ado toruk ni rohan. Jadi parange natama dia kasih utun Yesus, ya. Ikom martoruk ni rohan. Na paduahon di do parange natama dia ka si hutun Yesus ikon adong labok ni roha marlabok ni roha teh. Nah patuluhon di dok parange natama si parange honotta hobbar tu pajuwo tu hita ima ikon adong marlabas ni roha jala marhitehon natulon boy mahita masih haehean boy saling menolong boy saling menopang boy saling peduli dengan 3 sifat dan karakter atau sikap yang harus kita hidupi. Martoruk ni roha. Odo parange natama di bagian naparjului ya teh. Odo naiko si parange honotta asa boy terpelihara kesatuan yang telah Tuhan anugerahkan kepada kita. Asa udang adong hagut turun di tonga-tonga ni huria, udang adong hagut turun di tonga-tonga ni punguan. Ketika molonunga boy hita martoruk ni roha, pasti terpelihara kesatuan itu. Martoruk ni roha, mulai di bahasa Indonesia didok rendah hati, ya. Rendah hati. Rendah hati nomor 8 berarti hati yang merendah. Hati yang merendah. Jadi bukan karena ya orang rendahan, artinya orang besar, orang yang tinggi, orang yang punya posisi yang tinggi, ya. Orang kaya, orang besar, tapi hatinya merendah. Ini yang diinginkan Bapak Ibu saudaraku. Yesus memiliki hati yang merendah. Allah yang maha mulia, Tuhan yang sungguh-sungguh di singgasana, ya. Tapi dia mau merendah. Ini. Bahwa boleh kita merendah ke damang doh dena, ya. Molonunga di parsorani ikut gabe merendah doh kita. Molonunga masuk tuh komunitas manang tuh punguan. Dak saya pak saunota bonota hadiriot taibe alanunga di bagasan parsauran. Hati yang merendah ini harus kita hidupi dan ini harus kita nyatakan. Jadi roha, ya, hati itu berarti roha. Roha itu naikon takas bisa merendah patoruon. Ate. Memang natabuan moloiba merendahkan hati. Hati yang merendah berarti iba sadiri teh. Unang sampai halak na merendahon, molo halak merendahon ini bahaya. Ale moloiba merendahkan hati pasti berkat bagi orang lain. Ale molo halak dona merendahkan iba ya pasti adong hagut turun. Jadi martoruk ni roha saling memiliki hati yang merendah. Asal jangan merendahkan orang lain. Lalu yang kedua, parange natama di bagian parjolidok, ya.
ikon olo hita marlabok ni roha. Marlabok ni roha di bahasa Indonesia berarti lemah lembut. Lemah lembut bukan berarti lemah, ya. Bukan karena lemah, tapi lemah lembut itu berarti marlabok ni roha. Orang yang mau lemah lembut, orang yang mau labok ni roha berarti ukap, buka rohana, tidak menolak sesuatu pengajaran, ya, sesuatu pengaruh yang baik itu dia tidak tolak, tapi sungguh membuka hatinya dan menerima pengaruh yang baik yang dari Tuhan. Hidup benar hidup di Matius 5 ayat 5. Yesus madokonaha mertua ma aka nalabok roha aitianon nasida do tanoon. Mertua ma aka nalabok roha aitianon nasida do tanoon. Yesus loh yang mengatakan seperti itu dalam Matius 5 ayat 5 ketika dia berkhotbah di atas bukit. Kepada orang banyak dia katakan itu, berbahagialah orang yang rendah hati, orang yang lemah lembut, ya. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan mewarisi berkat-berkat Tuhan lewat dunia ini, lewat bumi ini. Martua mahdinna Tuhani, Matius 5 ayat 5. Napatuluhon parangin atama didok ahama ikon adong hasabaron, sabar. Artinya di bahasa Batak didok marlabas niroha. Jadi parjolo nakin toruk niroha, napaduahon labok niroha, napatuluhon labas niroha. Labas niroha berarti sabar. Sabar, labas niroha berarti labas berarti bidang, ya, luas, lapang. Jadi yang berlapang dada, berlapang hati. Namar labas niroha didok ido si patari dahono doho si hangoduhonon laho majaga doho majamoton manotong adong hasadoni makarikoti hasadoni ikon adong do labas niroha. Labas niroha berarti siap menerima, ya, mau dan mampu memaafkan. Jadi muladong do labas niroha adong hasabaron molo pedisia mun habirang tanah di lembung tai dan pastu rohatta alai lebas rohatta di si, ya, kita sabar boha pe pabahenanna boha pangakupina tu hita makatai alai adong lebas roha di hita aidon nanya tusanni atau ema molo songoni di dokokko ho mamadok ni angwa orang songoni ya audon nama botau ni rohatta sabar hita di si, nah pasti akadamang do dena pasti dang adong hagut turun. Jadi parangin atamari di bagian dapar jolo nakinani naik kosirade tatatai nga takasiate. Molonunga jupang natului, molonunga jupang toruk niroha, molonunga jupang labo niroha, molonunga jupang labas niroha. Boy mahita masih haehean. Boy mahita saling menopang, boy mahita saling menguatkan, tidak saling menjatuhkan, tidak saling menghancurkan. Jong mak terpelihara mak imanan idok ni tema ni minggu tahun hasadaun manang kesatuan roh. Lalu napa dua hona kadamang dok dengan ayat 21 ayat onomi didok nakinani raduti ma hasadauni raduti. Jadi ikut taraduti dui unang sangasega. Kita sama-sama saling menjaga, saling memelihara, saling majamoton. Hasadauni, hasadaun nito ditung takas nu didok dison. Di ayat 21 ayat onomi. Parjolo didok sadar Tuhan, sadar Tuhan, sadar takas. Debata si gonggom saluhut, si ngani saluhut, si torusi saluhut karena Allah kita, Tuhan kita di dalam Yesus Kristus, Tuhan yang omnipresent, yang maha hadir dalam segala waktu dan segala tempat. Dia tidak dibatasi oleh ruang dan tempat, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Kapan dan dimanapun dia punya otoritas dan berkuasa untuk hadir. Dakabata ninganan, dakabata pertikian, anggo harorona. Dia omnipresent adanya di dalam Yesus Kristus. Sadar Tuhan, jala ido natakas
naung tatadda naung patadda hodirina di bagasan Kristus Yesus tatai asa suatu ngoloh mencampur adukon hapor syam mutu nasi na padua hona keramak doh dina di hasadaun nekosirado tatai di dok dia tulu satu ekonomi takas dok sada do padidioni sada do padidioni sasi tong natung takas do ona kadamang do dena ala nunga tung masa di Efesus di hati he mulo tajaha di ulaun apostol saplusia ayatul ulaun apostol Paulus ulaun apostol saplusia ayatul tung takas do di patorang di si masa di Efesus padidion na mengklaim dirina na sitong alani itu apostol Paulus pada sipon apostol Paulus papitot doho pamamoso sada do padidion ni padidion dia di bagasan di bata ama anak doho tod di porbadia di Efesus di hati hei ngotot madok padidion ni si Yohanes do terbuat-buat padidion ni si Yohanes si didok ay padidion dia do harwa di jalo hamu padidion si Yohanes dia tulu ya teh dakya hubegi hami Kristus nina dakya hubegi hami tod di porbadia maka terjadilah baptisan ulang ketika itu karena baptisan Yohanes belum dalam nama Allah Bapa Anak dan Roh Kudus dan di bagasan guarni di bata ama anak doto di porbadia alani ikong gabi terdidi ulang nasida hidup bana didok sada do padidion asak kadamang doho de nang dihitape molonung ngado di bagasan de bata ama anak doto di porbadia padidion natajalo ya de do kadamang doho de na siap meti tanu ngatajalo padidion di bagasan guarni de bata ama anak doto di porbadia itu hepapaks sekali untuk selamanya. Peristiwa yang hanya terjadi sekali untuk selamanya. Jadi nang perlu be baptisan ulang. Molonu nggak di bagasan guarni de bata ama anak doto di porbadia. Ayadong masa baptisan ulangi di Efesus ala naso di bagasan guarni de bata ama anak doto di porbadia do. Alai molonu nggak do di bagasan guarni de bata ama anak doto di porbadia dan ikon dibaptis ulang be. Alani sada do padidion ido pada sipun hapor sota na padua ona kalama na patuluho dido akadamang done untuk memelihara kesatuan itu botoma igo ma sudido hita ganuk do hita majalo asiasin itu hani ganuk do hita majalo asiasin itu hani tak satu pun kita tidak menerima kasih karunia alai molo pe asing-asing natajaloi dido apostol Paulus pakai mai untuk boleh saling melengkapi molo pe berbeda-beda aka asi-asi ni Tuhan ita jalo pakai mai saling melengkapi saling pamorahon ada kadang majalo sikop sudi alai molo tajalo saudara apostol Paulus dia 10 sadai ya adong gabe apostel adong gabe panurirang adong gabe evangelis adong gabe pangajari ninna di konteks ni jami tatau asing-asing kapat jalwani asing-asing asi-asi Yesus Kristus alai sada do harorwani alani ikut saling menyempurnakan saling melengkapi dan saling menutupi asal dang adong si pangasahonoton dang adong si banggahonoton jala dang adong boy pangiburu di si karena semuanya saling membutuhkan saling melengkapi alanya kadamang do denang dang adong si hasobokonon dang adong si hagit jakonon so jari-jari dete ngajuk rata begion ini masing-masing berbeda bentuk berbeda ukuran ya berbeda fungsi alai sada dui gabe tangan jala dido akadamang doh deinang dang boy dohonon nion aruna rumikot alana audo nobel gajala segala sesuatunya untuk menyatakan setuju saya yang dipakai oleh Tuhan kita dangin naon ate audo mando oke dangin naon jalan dangin konon audo ya audo na patuduhon hadirion ni tuat dangin naon dak bodohon ni jalan dak bodohon ni audo na tumipo dak bodohon audo na rumikot bereng mak ay mula dong artani tuat itu audo di bang gabe tu son di pamasuk cicini dang ninna
Daladang boy dohonon nyon ya. Ahamadah ang guau dang riko tau dang boy dohonon nyon ni. Me duau dang boy dohonon nete. Alai akadamang do den. Dari segi fungsina ay molo-hola sada do tabay majuk do warriate. Dari dang piga dapot dan sedia kurang dapot sesuatu. Alai molo pitur rap sudi jala ikong gabi dos dui asa dapot manggo makate. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jala asa gabi marhagugo ni ikong gabi di kepal. Aku sadar-sadar songono tak margogo te. Alai molo nunga songono ikong gabi margogo we. Jala asa dapotang gogo ikong merendah. Ikon menunduk kate. Ikonolo patoruhon, ya. Ikonolo uduk. Maka Bapak Ibu Saudara kekuatannya ini adalah ketika mau merendah, ketika mau bersatu. Songnido di bagasang nguluton. Hagogo ote di hati kita marsada. Jala hasada ote di bagasan Tuhan. Unang di bagasan na negatif. Alai di bagasan Tuhan. Di bagasan Kristus. Ido na pasadahok kita. Atau ngakadamang daw dena. Mari kita menjaga ini. Mari kita pelihara ini. Dimanapun kita berada. Di dalam gereja. Di dalam organisasi. Dalam rumah tangga. Mari kita pelihara ini. Taparange homma parange natama. Tahangulu homma. Ima hasadaw ni di bagasa Tuhan taradoti may napatuluhon akadamang doho dena dido asa tuntakas botoma sudedo hita dapotan asiasi ho au hita saluna di lehot Tuhan ido asiasi natu hita alani paholang pangiburuon paholang do aka permusuon paholang do aka hagit jangon saddo sada mahita di bagasa Tuhan ini tarik taharikoti may dan mari kita memeliharanya amin.